Bueno, en este video vamos a realizar la toma adecuada de la presión arterial. Lo primero que vamos a hacer es revisar pues nuestro instrumento. En este caso es el tensiómetro con el estetoscopio. Primero revisaremos el brazalete. Tiene que ser de un buen tamaño, largo y de una textura adecuada. También debemos revisar la válvula, el medidor y las mangueras. En este video vamos a hacer pues ahora la medicina de la presión arterial. Para eso tenemos aquí a nuestro paciente. Anteriormente haberle hecho las preguntas, ¿no? De no haber ingerido cigarrillo, alcohol, algún alimento o algún tipo de actividad física aproximadamente media hora antes y 10 minutos de reposo. También nos aseguraremos de su posición. Debe estar pues la espalda en un respaldar, la mano debe estar colocada también sobre una superficie, mirando hacia abajo o prono. Los miembros inferiores deben estar las rodillas flexionadas en 90 grados y no deben estar juntas, sino separadas. No deben estar cruzadas, ¿no? Y procederemos a hacerle la medición de la presión arterial. Bueno, aquí procedemos a colocar el tensiómetro manual a nuestro paciente y lo hacemos de la manera que pues hemos explicado anteriormente, dejando 2 dedos aproximadamente en la flexura del codo para colocar el brazalete, no de manera no tan ajustada, aproximadamente que también 2 dedos ingresen entre el brazalete y la piel del brazo. Tenemos a la mano nos aseguramos de la válvula que esté bien como cerrada para tomar la primer valor y vemos que pues procedemos a hacer la medición, a insuflar y luego pasaremos también a la desinsuflación y vamos a obtener un valor de 130 sobre 90 latidos por minuto. Bueno, aquí procedemos a colocar el tensiómetro manual a nuestro paciente y lo hacemos de la manera que pues hemos explicado anteriormente, dejando 2 dedos aproximadamente en la flexura del codo para colocar el brazalete, no de manera no tan ajustada, aproximadamente que también 2 dedos ingresen entre el brazalete y la piel del brazo. Tenemos a la mano nos aseguramos de la válvula que esté bien como cerrada para tomar la primer valor y vemos que pues procedemos a hacer la medición, a insuflar y luego pasaremos también a la desinsuflación. Bueno, aquí continuamos con la auscultación cardíaca, que es algo que también vamos a evaluar en este video. Tenemos a nuestro paciente igual en sedente, con respaldar para su espalda y pues vamos a escuchar los sonidos, los ruidos cardíacos. Tenemos 4 posiciones en las cuales lo vamos a hacer. La primera va a ser en la zona aórtica, en la zona pulmonar, en la zona mitral y tricúspide y por último el accesorio. Vemos que pues nuestro paciente en esto está normal, con un ritmo sinusual, una frecuencia normal y una secuencia también estable. Bueno, aquí continuamos con la auscultación cardíaca, que es algo que también vamos a evaluar en este video. Tenemos a nuestro
Bueno, continuamos con la medición de la presión arterial. Tenemos aquí nuestra paciente femenina, Susana Nicho Herrera, de 50 años, con ningún antecedente importante. Como le hemos explicado anteriormente, hemos seguido todas las indicaciones, hecho las preguntas, colocado bien a nuestro paciente y revisado el instrumento. Procedemos a hacer la evaluación y para tener el siguiente resultado. Bueno, continuamos con la medición de la presión arterial. Tenemos aquí nuestra paciente femenina, Susana Nicho Herrera, de 50 años, con ningún antecedente importante. Como le hemos explicado anteriormente, hemos seguido todas las indicaciones, hecho las preguntas, colocado bien a nuestro paciente y revisado el instrumento. Procedemos a hacer la evaluación y para tener el siguiente resultado. Bueno, continuamos con la medición de la presión arterial. Tenemos aquí nuestra paciente femenina, Susana Nicho Herrera, de 50 años, con ningún antecedente importante. Procedemos a hacer la auscultación cardíaca en nuestra paciente Susana Nicho Herrera, de 50 años, en las 4 zonas ya especificadas. Procedemos a hacer la auscultación cardíaca en nuestra paciente Susana Nicho Herrera, de 50 años, en las 4 zonas ya especificadas. Procedemos a hacer la auscultación cardíaca en nuestra paciente Susana Nicho Herrera, de 50 años. Toma de presión a la señorita Andrea Mauricio Nicho, 24 años. Como antecedentes, hace poco acaba de salir de una intervención quirúrgica menor y se le procede a hacer la presión arterial, obteniendo los siguientes resultados. Toma de presión a la señorita Andrea Mauricio Nicho, 24 años. Como antecedentes, hace poco acaba de salir de una intervención quirúrgica menor y se le procede a hacer la presión arterial, obteniendo los siguientes resultados. Toma de presión a la señorita Andrea Mauricio Nicho, 24 años. Como antecedentes, hace poco acaba de salir de una intervención quirúrgica menor y se le procede a hacer la presión arterial, obteniendo los siguientes resultados. Toma de presión a la señorita Andrea Mauricio Nicho, 24 años. Como antecedentes, hace poco acaba de salir de una intervención quirúrgica menor
Continuamos con el paciente o joven Marcio Mauricio Nicho, 25 años. Antecedentes: ninguno. Procedemos a hacer la toma de presión arterial. Recordemos siempre las indicaciones a nuestro paciente de no hablar y no cruzar las piernas. A veces, dependiendo de cada paciente, se olvida, pero siempre hacerle recordar. Continuamos con el paciente o joven Marcio Mauricio Nicho, 25 años. Antecedentes: ninguno. Procedemos a hacer la toma de presión arterial. Recordemos siempre las indicaciones a nuestro paciente de no hablar y no cruzar las piernas. A veces, dependiendo de cada paciente, se olvida, pero siempre hacerle recordar. Continuamos con el paciente o joven Marcio Mauricio Nicho, 25 años. Antecedentes: ninguno. Procedemos a hacer la toma de presión arterial. Recordemos siempre las indicaciones a nuestro paciente de no hablar y no cruzar las piernas. A veces, dependiendo de cada paciente, se olvida, pero siempre hacerle recordar. Toma de presión arterial al paciente Elliot Mauricio Nicho, 22 años, antecedentes ninguno. Cuando le hicimos las preguntas nos refirió que, hace poco había hecho ejercicio en la mañana, pero ya le habíamos dado su media hora de descanso. Y procedemos a hacer la medición, obteniendo los siguientes resultados. Toma de presión arterial al paciente Elliot Mauricio Nicho, 22 años, antecedentes ninguno. Cuando le hicimos las preguntas nos refirió que, hace poco había hecho ejercicio en la mañana, pero ya le habíamos dado su media hora de descanso. Y procedemos a hacer la medición, obteniendo los siguientes resultados. Toma de presión arterial al paciente Elliot Mauricio Nicho, 22 años, antecedentes ninguno. Cuando le hicimos las preguntas nos refirió que, hace poco había hecho ejercicio en la mañana, pero ya le habíamos dado su media hora de descanso. Y procedemos a hacer la medición, obteniendo los siguientes resultados. Toma de presión arterial al paciente Elliot Mauricio Nicho, 22 años, antecedentes ninguno. Cuando le hicimos las preguntas nos refirió que, hace poco había hecho ejercicio en la mañana, pero ya
Toma de la presión a la joven Malisa Pitanicho, 20 años, con ningún antecedente. Como vemos, estamos en otro lugar y volvemos a hacerle las indicaciones a nuestro paciente acerca, revisando el instrumento en primer lugar, que las mangueras estén bien, que la válvula esté bien, correctamente, el medidor. Nuestro paciente le preguntamos si ha ingerido alcohol, bebidas o cigarrillos y si ha hecho actividad física hace media hora. También le indicamos acerca de su posición, que es muy importante a la toma de la presión arterial. El torso sobre un respaldar, la mano apoyada en una superficie, mirando hacia abajo, en prono y sin cruzar las piernas, con flexión de rodilla de 90 grados. Toma la presión a la joven Malisa Pitanicho, 20 años, con ningún antecedente. Como vemos, estamos en otro lugar. Continuamos con nuestra paciente Ximena Pitanicho, 25 años, con ningún antecedente de importancia. Procedemos a hacerle las indicaciones, las preguntas, indicarle también que no hable durante el procedimiento para obtener los siguientes resultados. Continuamos con nuestra paciente Ximena Pitanicho, 25 años, con ningún antecedente de importancia. Procedemos a hacerle las indicaciones, las preguntas, indicarle también que no hable durante el procedimiento para obtener los siguientes resultados. Continuamos con nuestra paciente Ximena Pitanicho, 25 años, con ningún antecedente de importancia. Procedemos a hacerle las indicaciones, las preguntas, indicarle también que no hable durante el procedimiento para obtener los siguientes resultados. Continuamos con nuestra paciente Ximena Pitanicho, 25 años, con ningún antecedente de importancia. Procedemos a hacerle las indicaciones, las preguntas, indicarle también que no hable durante el procedimiento para obtener los siguientes resultados. Continuamos con nuestra paciente Ximena Pitanicho, 25 años, con ningún antecedente de toma de presión arterial a la paciente Graciela Quispe Amacifem.
con 42 años. Antecedentes: hace 3 semanas acaba de salir un cuadro clínico de dengue positivo. Le damos las siguientes indicaciones explicadas anteriormente y procedemos a tomar la presión arterial con el tensiómetro manual. Toma de presión arterial a la paciente Graciela Quispe Amasifem, con 42 años. Antecedentes: hace 3 semanas acaba de salir un cuadro clínico de dengue positivo. Le damos las siguientes indicaciones explicadas anteriormente y procedemos a tomar la presión arterial con el tensiómetro manual. Toma de presión arterial a la paciente Graciela Quispe Amasifem, con 42 años. Antecedentes: hace 3 semanas acaba de salir un cuadro clínico de dengue positivo. Toma de presión arterial a paciente Liliana Nicho Herrera, 42 años. Antecedentes relevantes: ninguno. Procedemos a hacerle la toma de presión arterial para obtener los siguientes resultados. Toma de presión arterial a paciente Liliana Nicho Herrera, 42 años. Antecedentes relevantes: ninguno. Procedemos a hacerle la toma de presión arterial para obtener los siguientes resultados. Toma de presión arterial a paciente Liliana Nicho Herrera, 42 años. Antecedentes relevantes: ninguno. Procedemos a hacerle la toma de presión arterial para obtener los siguientes resultados. Toma de presión arterial a paciente Liliana Nicho Herrera, 42 años. Antecedentes relevantes: ninguno. Procedemos a hacerle la toma de presión arterial para obtener los siguientes resultados. Toma de presión arterial a paciente Liliana Nicho Herrera, 42 años. Medición de presión arterial a la paciente Luz Nicho Quispe, 21 años. Bueno, es nuestra última paciente. Igualmente se le da todas las indicaciones necesarias y procedemos a realizar la toma de presión arterial para obtener el siguiente resultado. Medición de presión arterial a la paciente Luz Nicho Quispe, 21 años. Bueno, es nuestra última paciente. Igualmente se le da todas las indicaciones necesarias
y procedemos a realizar la toma de presión arterial para obtener el siguiente resultado. Medición de presión arterial a la paciente Luz Nicho Quispe, 21 años. Bueno, es nuestra última paciente. Igualmente se le da todas las indicaciones necesarias y procedemos a realizar la toma de presión.